Куттахтарын язвалаах туу, туох эрэ гастриттаах дьоннор баҕаны тыыннаахтыы ыйысталлар, ыйыстар буоллар. Онно мин этиэм этэ баҕаҕа баҕа туох буолар. Алярия алята диэн аляриоз диэн ыарыы баар. Онон үксэ саһыл ыалдьар, бөрө ыалдьан сөп. Эмиэ төрүүр уһур стадията саһыл тугар үөскүүр. Оһоҕоһун иһигэр ол сымыыта эмиэ хойуутун кытта таххар, онно баҕа эмиэ туга промежуточный хаһаайын курдук буолла. Баҕа этин быыһыгар ол личинката үөскүүр. Ону холобур киһи ол баҕаны ыйыһыннаҕына литература арыйылларыттан ол личинката киһиэхэ киирэн половозрелый стадияҕа сайдыбакка наоборот ханнык баар атын органыгар тиийэн эмиэ маннык искэн буолуон сөп опухоль курдук мэйиитин да тиийэн сөп хараҕар даҕаны атын орган баар буоллаҕына киһи билимиэн да холобур ол кыра аҕыйах миллиметрдээх личинка баарын да буолуон ол иһин интэн хэрэтиэххэ сөп эти үөдүйбүт баҕаны истэр туох үөдүйбүт киһи эмиэ харахтаах буолуон наада интэн.